Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Асфальтобетон лэсьтонъя заводъёс ужаны кутскизы Воткаын но Ижкарын. Аппарат кенешонын со сярысь ивортӥз Удмуртиысь транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Таяз арняе ужаны кутскоз куинетӥез завод Уваысь. Куазез чаклано ке, та нуналъёсы гопъёсты пытсаны луэ. Ижкарын гинэ 30 ульчаостӥ нимысьтыз техника ортчиз ни, нош сюресъёсты асфальтобетонэн рос-прос тупатъян ужъёс куазь 15 градусозь шунытскиз ке кутскозы. Александр Соловьёв Россиысь транспортъя министрен Ижкар аэропортысь лобӟон-пуксён полосаез тупатъян сярысь вераськиз. Кызьы тодмо луиз, али вань коньдон кутэмын со каръёсы, кытын 2018-тӥ арын футболъя дунневыл чемпионат ортчоз. Соин ик югдур воштӥськиз, шуиз Максим Соколов. Но чемпионат ортчем бере уж ас радызъя мыноз шуыса оскон вань. Кызьы азьвыл ивортылӥм вал ини, Удмуртия лобазь транспортъя федерал агентствоен огкыл тупатыны чакла вал Ижкар аэропортысь самолётъёслэсь ӝутскон-пуксён сюрессэс тупатыны 1,5 миллиард манет пала уксё висъян сярысь. Удмуртиысь егит тодосчиослы, вуоно инженеръёслы но ужбергатӥсьёслы ужзэс азинтон вылысь грантъёс висъязы. Соослэсь ужзэс вылӥ дунъяз Россиысь инновациосты азинтонъя фонд. Калыкын та огазеяськонэз фонд Бортника ӵемысь шуыло. Со тырше эм удысэн, биотехнологиосын но ваньбур поттонэн герӟаськем удысъёсты азинтон бордын. Туэ сое шаерамы гинэ 35 адями басьтӥз. Одӥгъёсызлы со юрттэ ӵектоссэ улонэ пыӵатыны, кыӵе ке нырысетӥ модель лэсьтыны, мукетъёсызлы рыноке нырысьсэ потыны, куинетӥосызлы дунне рынокын кужымзэс эскерыны. Коньдонэн юрттэт 400 сюрс манетысен кӧня ке миллион манетозь лыдъяське. Азьланяз ӵапак та егит усточиос экономикаез азинтозы, импорт амалэн вуись вузъёсты воштозы. Таяз радэ саклык висъямын тӧл пельтэмлэсь электрокужым поттӥсь техникалы, сӧсыръёслы юрттыны быгатӥсь пыдкуклы но тужгес вольыт луись корт арбериос поттон амалъёслы. Грант сётӥзы милем 2 миллион манет, туэ милям ещё нырысетӥ арез реализуем данный проектсэ. Ну, шуоно, что ми уже готовы полностью поттыны выль продукция уже именно на рынок российский, не только российский, но и на импортный, и в целом по нашему региону. ВИЧ-инфекциен нюръяськыны туэ шаерамы 16 миллион манет пала висъяськоз. Та уксё диагностикаен нуыны но висисьёсты эмъянэз эскерыны мыноз. Нош эмъюмъёс басьтонэз таяз арысен Россиысь тазалыкез утёнъя министерство ас вылаз басьтӥз. Со чотын федерал бюджетысь 8 миллиард манет шыръяськоз. Та вакытэ улосъёсын, озьы ик Удмуртиын но, антиретровирусной препаратъёс тырмыт. Уноез соос кунамы поттэмын. Эгра каргуртысь СПИД-центрысь ӧнерчиос шаерысьтымы уйпал ёросъёсын али ужало. Соос верамъя, ВИЧ-инфекция паласькемъёслэн лыдзы арысь аре будэ. Отказывать ум кариське, вань эмъюмъёс окмо. Эмъюмъёс ваё Ижевскысь республиканский центр СПИДысь, сэре инфекционный кабинетын, больницаосын рецепт выписать карыса лыкто висисьёс и басьто ини ми дорын. То есть эмъюм понна Ижевске нимысь мыноно уг ни лу, а басьто ини Играысь. Висисьёсмы коньдон уг ни быдто городэ мынон понна. Эмъюмъёс дунтэк сётӥсько. Дунтэк прививка чакламын урмонлэсь но. Та чер кышкытлык вае нырысь ик гурт возёсъёсысь ӧнерчиослы. Висёнлэсь утиськон вылысь бусыосын но пудоен ужасьёс ӵемысь асьсэос вакцинация лэсьтон вылысь вазисько. Туэ урмонэн черлам ӟичы Можга ёросын улӥсь адями вылэ омырскиз. Пӧйшурен куртчылэм муртлэсь тазалыксэ эмчиос али но эскеро. Ёросын туннэлы куинь толэзь ӵоже гинэ куинь учыр пусъемын ни, мийым нош ар ӵоже кык сяна ӧй вал. Элькунысь ветеринария управлениысь ӧнерчиос ало: кыр пӧйшуръёслы но гурт пудолы саклык висъяно. Лекъяськон учыре одно ик управление вазиськоно. Югдур сюлмаськытэ Дэбес ёросын но. Зар-Медлоын берпуметӥ учыр бере 20-лэсь ятыр адями прививка пуктон вылысь эмчиос доры вазиськиз. Ӟичы пыре гидэ, куртчылэ животноосты, а соосты сюдо ведь адямиос, доярки, и со дульеныз но мар но скал тазьы выре, и ми пуктӥм, басьтӥм, шедьтӥм, за счёт администрации юрттӥз, мынам коньдон ӧй вал, со учырез тупатӥм. Шарканын куас вылын ветлыны яратӥсьёс Макс-стартэ потазы. Ӵошатсконъёс улосчизы, Олимпи ӵошатсконъёслэн призёрзы Максим Вылегжанин понна дурбасьтэмзэс возьматон вылысь ортчизы. Кызьы тодмо, дано спортсмен допинг кутэмен янгыше уськытэмын, соин валче со калыккуспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэземын ӧвӧл. Нырысь флешмоб, нош собере масс-старт. Максим Вылегжанин быдэс улонзэ сӥзиз спортлы, кема мынӥз нырысетӥ вормонъёсыз доры. Но туннэ со допинг кутэмен янгыше уськытэмын. Соин соглаш ӧвӧл быдэс Россия. Уката ик дано ӵошатскисьлэн вордскем палъёсыз — Шаркан ёрос. Ми Максим понна туж болеть карком. Сое поддержать каром туннэ. Соин ми ӵош бызьылыса и тренироваться кариськыса улылӥм на. Пинал дырысьтыз тодӥськом сое. Пичиысен тодком. Всё. Ваньзэ умойзэ гинэ солы, тазалык, азьпалаз азинсконъёс туж бадӟымесь. Мон со Максимез пичи дырысеныз тодко, со честный, умный, справедливый. Он никогда, со нику но со допингъёсын уз выры. Мон сое оскисько. И вот раз заклеймить карем, и асьмеос Шарканский районэн, Шарканский район ведь, малпамы и решили, что вот мероприятие провести карыны туннэ в плане поддержки Максима Вылегжанина. Стартэ потӥсьёс вылын номеръёс интые Максим Вылегжанинлэн туспуктэмез. Та дыре олимпи чемпионлэсь ӟеч иньзэ берыктон понна пӧртэм акциос ортчытӥсько. Пырисько тодмо спортсменъёс но. Максим зол спортсмен, зол адями, со вераз, что со тренироваться кариське, мон адӟисько сое, что котьку со лыжня вылын, тренировкаын. Мон малпасько, со возьматоз на. Самое главное, мед гинэ свобода соослы сётозы. Вот сое витиськом. А если лэсьтӥзы ке, луиз ке ваньмыз умой, Максим возьматоз ассэ. Максим Вылегжанинэн ӵош калык куспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэземын ӧвӧл Россиысь эшшо вить спортсменъёс. Кызьы шуэ ачиз Максим, зэмлык одно вормыны кулэ. Конечно, это неприятно, что ты всю жизнь тренировался, своё имя, скажем, оно было чистое, и тут начинают его портить, марать. Это очень неприятно для спортсмена. Большое спасибо сказать хочу Шарканскому району и руководству, что они организовали такое мероприятие, праздник, акцию. Всё-таки приятно смотреть на людей, которые переживают за тебя, когда ты на трассе, и когда ты не бежишь на трассе. Это очень приятно. Янгыше уськытонъя пӧртэм докладъёс, ченгешонъёс пыр потыса но, Максим калык азьын зэмос герой. Шарканысь улосчиосыз туж оско, вуоно арын ортчоно олимпи шудонъёсы со одно пыриськоз шуыса. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз нимо элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираяз. Ньылетӥ арзэ радъяськись вожвылъяськонэ туэ нырысьсэ студентъёс но пӧртэм удысын ужась муртъёс пыриськизы. Кылбур но проза амалэн гожтэм 14 ужъёс вуизы. Марина Парвазитдинова дышетске Тюменьысь эм университетын. Нырысетӥ кылбуръёсыз школаын дышетскыкуз вордӥськизы. Нош ара лыдӟыны кепырасько вал, шуэ. Нош сюлмаз яратон каръяськемен возьдаськонэз ышиз. Со мылкыд ик вожвылъяськонэ сюрес усьтӥз. Вуоно эмчилэн сюлэмезлы матысь адямиез Ижкарын улэ. Соин ик конкурслэсь «Вордскем шаердэ яратон» темазэ со ӵапак яратоно адямиез пыр усьтӥз. Марина Парвазитдиновалэсь кылбурзэ кыкетӥ степенё дипломен пусйизы. Ми, дыр, пыроз дунне вылын. Курисьёс шудбур ӧжыт но трос. Куриськом кужым но яратон, мед сюлэм гадьын жугоз юнгес, нош мыным кулэ одӥг на тон, Ижкарын изись муспотонэн. Нош Шаркан ёросысь Быгы школаысь англи кылъя дышетӥсьлэсь Людмила Шамаевалэсь ужзэ нырысетӥ степенё дипломен дунъязы. Пинал дырысеныз кылбур гожъясь нырысьсэ конкурслы шуыса прозаын ассэ эскериз. Фэнтези амалэн гожтэм «Инвуныл» веросэз сӥземын Быгы гуртын утиськись калык йылолъёслы. Инты нимъёсыз, со ваньмыз милям гурт котырысьтымы нимъёсыз. Отын вань, например, Кобласьёныр. Милям со аслам вордӥськем гуртысьтым, нюлэскын сыӵе интымы милям вань. Ми туж шулдыр интыын улӥськомы. Проза удысын сокем трос ӧвӧл гожтэмъёс, но шумпоттытэ дышетӥсьёс, нылпи садъёсысь воспитательницаос инкуазез и шаерез яратонзэс туж ӟеч, сыӵе яркыт возьматыны быгато, буёлъёс но шедьтӥллям, кылъёссы но сюлэме ик пыӵасесь. Туала удмурт литератураын фэнтези амалэн гожъяськисьёс туннэ ӧвӧл шуыны луоз. Конкурсэз радъясьёслэн верамзыя, шаерамы та амалэн ас понназы гожъяськисьёс вань, соосты шараяно гинэ. Соцсетьёсын кӧня сыӵе группаос, соосын мон вераськисько куддыръя тазьы соцсетьын, и аслым гинэ гожъясько, шуо, тӥни соосты мон конкурсэ кыскай. Соос, тросэз соос пӧлысь туннэ татын ни. И соослы мыным валэктыны кулэ, что соос кыре поттыны кулэ творчествозэс. Не ассэзэс гинэ малпаса, а удмурт, элькунысь литературамес пушйытон понна. Вожвылъяськонлэн одӥгез валтӥсь мугез — гуртъёсысь литература удысэ вамыштӥсь кизилиосты шараян луэ. Со юрттоз удмурт литератураез сяна мукет калыкъёслэсь литератураоссэс узырмытыны, азинтыны. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ поэзилэн дунневыл нуналэз. Та нуналэз Удмуртиысь писательёслэн огазеяськонзы аспӧртэм но тунсыко ортчытыны чакла. Ижкарын кылбуретлы сӥзем нырысетӥез марафон радъяськоз. Писательёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Пётр Захаров ивортэмъя, ужрад кӧня ке час кыстӥськоз. Отчы шаерысьтымы кылбурчиос пыриськозы, соос асьсэ чуръёссэс удмурт, ӟуч, бигер кылъёсын лыдӟозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Выль иворъёсын сюжетмес учке туннэ ӝытазе пумиськытозь.